Duniyar fañssúa manúic ziíne hókumotor muúntu óriyoré nizor góroré nóbesé. Báiyain, añára akser zagar mazé dekídde honókkan gór zodi rastar mazé foijjé dé óile, yátoba éyarpótor mazé foijjé dé óile, yátoba relor rastar mazé foijjé dé óile, gór íinoré tulí di féle. Mogor fañssúa manúic asé world historyr mazé zen taráre hókumote lorai nofaré. É manúic íinor uore añára aziya bídiyo ibá sai. Nombor 5, Austin Spring. Amerikar zekkán Washington DC hoiyóre town asé, Washington DCr mazé boro boro bodda bodda ze hodún hotel, bilding, mall ókkol asé dé, é zagar mazé mazé ekkán gór asé, ziyánoré hókumot ar de bildar ókkolé bicí torcer goijjíl, bicí zulúm goijjíl. Gór yían yíanttú tulí di félaibólla bóliyóre thiañ foijjonto adai goijjíl, maní tuñí yíanttú lori zogói, gór yían oinno ekkán zagar mazé banógoi, yían mazé añáráttu ekkán yíanor bazé bilding tula foribó. Mogor kintu góror ze uggúa malik asé, íbaye namané. 1980 zobanar age e zaga íinor mazé eto bilding no accíl. Ze sular mazé 1980r fore bilding ókkol tula cúru óiye, é sular mazé gór yíanoré lari dibálla bóliyóre kucíc goijjíl diye. Ére oinno oinno ze hodún ordinary ódde decóitta manúic accíl, ítara nizor bildingoré besiyóre oinno ekkán zagar mazé shift óigiyoi. Mogor Austin Spring manúic ibáye nizor bildingoré nóbesé. Austin Spring ibár hotá accíl dé ki, bildar ókkolé íbar góror sóoi kimot nodedde étella bóliyóre nobesedde. Mogor hoó bosór fore dahá zadde yá uggúa zettót beéñottú hozzo goijjé, lun loiyé, yíanor zoriya mojburanit baziyóre é gór yíanoré ódde 7,85,000 US dollar diyóre besi félaiyé. Íbar antas motafek é zobanar mazé gór yíanor kimot 15 lak US dollar foijjonto accíl. Nombor 4, Yang. Yián ekkán Cainar mazé onorá zekkán bilding tíyai táikke dé dekór, sairó mikkáttú meçi kúñdi félaiyé dé yían, mani eilla noó dé eré sunami aiccé, ná boiyar baiyé, ná haindá báñgi giyói dé. Cainar hókumote e gór yiánor eriyattú nizor sairó dhákottú ze hodún meçi asé íin loonor fore. Onorá ze górgan dekór eré kintu Cainar hókumotottú industrialize ekkán park banaibár accíl diye. Ze sular mazé e gór yiánor malikoré giyé, é sular mazé góror malike sáf goríyoré inkar gorí di félaiyé dé ki añára gór besi nofarim. Oinno oinno ze hodún gór bari accíl, oinno oinno ze hodún malik accíl, ítara thiañ loiyóre oinno zagar mazé shift óigiyoi, mogor ibáye óra namané. Ze sular mazé Chinese government e ibáre mojbur gorá cúru goijjé, é sular mazé ibáye góror malik ibár nam óilde Yang. Yang e Chinese hókumotoré kuthor mazé tuillé. Hókumote bildar ókkolé e góror karun lain, fanir lain, hár ekkán jinis ziín bicí important beggín haçi di félaiyé. Toi tarfor ze sular mazé kuthor mazé bisar yián giyé, kuthottu yián fáisala goijjé dé gór yián ziyót accíl yían mazé táibo. Akír kuthor fáisalar zoriya bildar ókkol ar de hókumot ókkol boro ekkán córom faiyé. Góror malik ze uggúa Yang hoiyé íbattú ratiya fanilla bóliyóre gór yíanoré tala mariyóre 1 kilomitar duré zaiyóre faní ana foittó. Murbatti yus gorí goríyoré. Yáni yágguattú lait no accíl dé mani murbatti yus goríyoré za foittó. Murbatti dóraiyóre aza gora foittó. Akír lagatar 2 bosór fan kuthor mazé bisar yían ónor fore kuthe hókumotoré fáisala diyé dé ki íbar zagar mazé yágguar gór táibo, íbar ze batti eriya asé íinor mazé banó hoiyóre hókumotor adde bildaroré fáisala di félaiyé. Toi tarfor gór yíanoré ar lorai nofaré. Nombor 3, Edith Macefield House. Washingtonor mazé ekkán town asé ziyánor nam óilde Seattle. É town yíanor mazé bodda ekkán shopping mall asé. Mogor shopping mallor zekkán cúndor asé yíanoré hóraf gorí félaiyé dé kiyén hoilé shopping mallor mazé ekkán hañsattú ki asé, gór asé. Ze sulor mazé gór yían kinibólla bóliyóre bildar ókkolé shopping mallor kumbaniye gór yíanor malik loiyóre hotá hoiyé, é sulor mazé gór yíanor malik razi noó. Ze uggúa shopping mallor malik asé, íbayó ar bola zuri goríyoré gór yíanoré nólo, ar íbayó honó torcer nógoré femili yíanoré. E hotágan óilde 2006 mazé é gór yíanor mazé uggúa kintu 86 bosórolla buri táito. Gór yíanor mazé ekála ar honó manúic netáito, yággua ekála táito diyé. Ze buri uwar nam accíl dé Macefield. Oinno oinno sairó dhákottú ze hodún gór accíl, iín beggínoré kini loi félaiyé, beggíne thiañ loiyóre oinno ekkán zagar mazé zaiyóre gór bana cúru dóijje. Mogor ibá nolorer, ibá hoitó sádde ki, e gór yíanor mazé añár boóut yadgari luwai táikke, yíanoré aññí zodi zaidde óile eri di zaiyum de hon sulat, zodi añár moot ódde óile édin eri diyum de. Ar noóile gór yíanottú aññí noloriyúm, eén hoiyóre bildar adde shopping mall banadde ze eggúa kumbáni asé, íbaré hoódde. Éi kumbáni íbattú eilla bála laiggé dé hotá yían, éi gór yíanoré ar nóolora, maiyafua íbaré yó honókkan ferecani thoocer nógoré. Akéri yíanttú 2 bosór fore dahá zadde ki, éi burá ze eggúa Maysfield hoiyí burí íbar moot óigiyoi. Ze súlor mazé íbar cór sombóttir ze eggúa saicúk fanna asé, wosíhot, íba kúille, éi súlor mazé saádde íbar zekkán bildhíng asé yían, ze eggúa shopping mall banaibólla bóliyoré, maincé ibár gór yíanoré saáil, íbaré gór yían mana gift gorí di félaiyé. Laásottú kanun motafek gór shopping mall banaiyé dé malik íbayé fai félaiyé. Yálotí éi gór yíanoré ódode éilla mazé raái di félaiyé, éi gór yíanoré sóoñle ze eggúa shopping mall banaiyé dé kumbáni asé, girós asé, íbayé sóoñle dé. Ar ezzonor dukkóre kíntu kéilla goríyoré buzá foribóu yá. É hotá yían Washington DC mazé eilla mochúr óigiyoi, tarfor fottí eggúa manúic é gór yíanor muúntu zai zaiyoré selfi edde fotú marat táke kiyá. Gór yíanor zeggúa maiyafua accíl íbayé bicí cáda dila accíl dé étella, zekkán moól banaiyé dé eggúa girós asé, íbayé bicí bála dila asé étella bóliyoré, hotá yíanoré ziañta raíbolla bóliyoré yían zaiyóre maincé fotú marat táke. Nombor 2, Lu Baozhen. Eré tuáñra zekkán bildhíng dekór yíanor dhizain kíntu eilla noó. Ze súlor mazé hókumote sairó dháhor ze hodún bildhíngor manúic asé, ítararé thiañ foicá diyoré bírai felai faijjé. Ére bítore uggúa femiliré bírai nofaré. Hás torfé e góror sairó dháhottú onorá ziyán dekór yían óilde rasta banail diya. Rastalla bóli gór yíanoré tulí dibolla sail de. Mogor e góror mazé uggúa burá edde burí accíl, ítara kíntu hotá yíanoré accept nógoré. Ítara hoódde ki, añára zodi e gór yíanottú neelidde óile noóile mora neeliyúm. Tói tarfor hókumotor muúntu ítara óça namane. Akér tóile rasta zettót bana forér hókumote ki goijjé, íbar bildhíng adde íbar rummín rakíyoré oinno ze hodún bildhíng asé, rum asé, ín báñgiyoré eilla gorí félaiyé de yá. Tói aijó foijjonto gór yían kíntu eilla táigiyoi. Yá é gór íinor sairó dhákottú ódode garí sole de eriya. Nombor 1, farmhouse in airport. Yían óilde farmhouse Japanor zekkán airport banar yíanor mazé asé de yá. Ze súlor mazé yíanor mazé foóila foóila gór accíl, gór íinoré tulí donor fore eré airportor rasta banaibólla bóliyoré Japanor hókumote báippe. Mogor ére bítor ekkán femiliye thutthóle yían rijekt gorí di féler, añára yíanttú noloiriyúm, héng hoiyóre hókumotor uldha zar. Ze súlor mazé hókumotor uldha zar ódode hókumote itaráre pecar diya cúru goijjé, zulúm gorá cúru goijjé. É súlor mazé itará ódode kuúthor maiddóme zaiyóre, kuúthor andháre zaiyóre, lagatar 6 bosór foijjonto kuúth ókkol baiyé. Kuúthor mazé zonor fore ódode ítara zitté, hókumotor zekkán fáisala óiye yían óitte. Kuúthe hoitó saádde ki, tuáñrattú zodi airportor rasta bana foredde óile sairó mikkáttu bano, gór yían ziyót asé yían mazé táibolla do. Gór yíanor mazé sairó dháhottú ze hodún kéti asé, íinor gá íin tákouk, ítarar eriya zeddúr asé, eddúr ódode ítara souk. Íin loiyóre tuáñrar loiyóre honó dhipend nógoré fán, tuáñrar rasta tuáñra hañsattú fakkáraiyóre bano. Tói akír ódode femili yían, é farmhouse yían, yían mazé táigiyoi de yá. Étolla tuáñra eré CCTV futhecor mazé ki dekór, ekkán airportor rastar mazé cóñço ekkán bildhíng adde, cóñço ekkán farmhouse dahá zadde yá. É gór íinor mazé ze hodún manúic asé, ítarattú eilla lage de, ítarar matá uottú airplane uri za de kiyá, airport ítarar bítore de étolla bóliyoré. Dine raite kíntu plenor abasolla bóliyoré tará thoocaror mazé foijjonto asé, ferecanit asé, mogor toó foijjonto nizor zobin, nizor gór itará falaiyóre núure. Báiyain, acá gorí onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.